Kekelengen ni Tuhan, ope langa sibenaken sermon PJJ-nta i bas wari enda, mari dage siendesken dirinta man Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Malem ate kami Tuhan, erkiteken ijap kami keleng ate Tuhan nemani kegeluhen kami. Seh maka Bapa, kentisik nari ate kami mbenaken kerna sermon PJJ kami. Arapen kami Tuhan hadir ku tengah-tengah sermon kami enda. Gelah kerna kai pe si ituriken kami i bas sermon PJJ kami bas wari si sendah enda, enda kerinana jadi bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Tuhan, tujunna guna kemulianNdu saja. Enda toto kami reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas PJJ-nta i bas minggu tanggal 14 seh tanggal 20, enda ibuat i bas Nehemia 5 ayat 6 seh 7. Nehemia 5 ayat 6 seh 7, bagenda kata Dibata. Kenca kubegi kelesehen kalak e, merawa kal ateku, janah kuputusken erbahan sada tindaken. Kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, "Uga maka pindondu bunga si mesangat man senina-seninandu?" Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e. Kekelengen ni Tuhan, tema PJJ-nta i bas minggu tanggal 14 seh tanggal 20 e me kerna runggu. Jande bahanna enggo sibacaken i bas Nehemia 5 ayat 6 seh 7. Ya, adi ngerana kita kerna runggu, enda merupakan si lanai bo asing sibegi, terlebih-lebih i bas kita, terkhususna lebe kalak Karo. Adina runggu pada umumna i bas kegiatan kalak Karo, baik i bas ermeriah ate ntah pe erceda ate, enda rusur kal si idah, tapi si penting kal adina kerana kita runggu, berarti lit nge tujunna. Ya, tujunna pada umumna adina si idah e me ncakapken kerna tujunna si mehuli. E me adi lit persoalan-persoalan si terjadi, icakapken, irungguken ningen gunana maka persoalan e banci iatasi, ntah pe banci idarami solusina. Nah, pada umumna adi ngerana kita kerna runggu, tentuna labo hanya sekalak dua kalak i je, tapi pe nterem ipepulung jelma. Adi si nande bas Nehemia 7 pe ikatakenna, maka Nehemia pe nterem ipepulungna guna ncakapken si nande i jenda. Nah, kekelengen ni Tuhan, adina si idah i bas gerejanta lebe, GBKP, enda rusur kal bahkan sada hal si biasa enggo ilaksanaken kerna sidang-sidangta, musyawarah-musyawarahta. Nah, adi banci si pergermetken, setiap kita ngelaksanakensa, e me kai tujunna? Pasti guna si mehuli. Si pertama lebe, uga kerna perdalanen gereja, bage pe rikutken kerina keadaan perkembangan perpulungenta. Nah, tentuna i bas kai pe sicakapken tujunna e me kerina guna si mehuli. Ntah pe pengarapenta, segelahna kerina perpulungen ngangkai dahin-dahinna i tengah-tengah gereja, bage pe kerina muat bagin guna ersada i bas ngelai ras naksiken keleng ate Dibata. Nah, em pengarapenta kal makana rusur nge enda kita ngelaksanaken sidang bage pe musyawarah. Nah, kenca dung icakapken misalna i bas musyawarah sidi runggun, maka usulen-usulen si biasana si ibahan i bas musyawarahta, e maka kerina usulen e ibaba ku sidang runggun ras guna iputusken ras idalanken. Pengarapenta setiap kai si iputusken bage pe idalanken, tujunna e me guna pasu-pasu man kalak si deban, bage pe tujunna guna kemulian Dibata. E kal ngenca tujunna guna kemulian Dibata. Adi ngerana kita kerna natsta, ogenta, i bas bahan PJJ-nta sekali enda, kerna Nehemia. Ya, adi ngerana kita kerna Nehemia, Nehemia i bas kegeluhenna banci sikataken salah seorang si kehidupenna diwarnai dengan doa. Nah, diwarnai dengan doa, bage pe erkeleng ate nandangi bangsana. Teridah maka ia nadingken kegeluhenna si mewah i bas istana guna banci membangun kembali tembok Yerusalem. Nah, tapi siidah i bas Nehemia, labo kepeken la lit tantangen, melala tantangen si hadapi Nehemia i bas ia membangun tembok Yerusalem. Tapi amin bage gia, ia tetap membangun tembok Yerusalem dengan penuh tanggung jawab man Dibata, dengan penuh tanggung jawab man Dibata. Labo sitik pe ia mbiar, erkiteken Nehemia, setiap permasalahan si hadapina, iserahkenna kerina man Dibata. E makana, dahin-dahin e seh maka banci idungina. Erkiteken kebiarenna, pengarapenna tetap iendeskenna man Dibata. Nah, labo kepeken hanya terjeng ngasup membangun tembok Yerusalem. Tapi kai kapndu siidah i bas Nehemia 5 ayat 6 seh 7, i jenda iturikenna makana kegeluhen i bas masyarakat ras keagamaan lanai bujur. Lanai bujur, nterem i je kalak miskin itindas, bage pe kalak miskin tambah miskinna, erkiteken guna ncukupken keperlun harus nggadeken jumana, peken anggurna, bahken si ngerina ndayaken anak-anak guna jadi budak man kalak si deban. Nterem kalak hanya mementingken diri sendiri, enggo nggeluh si bana-bana saja. Seh makana kinibujuren, kinila adiren turah, seh maka kalak musil me dungna si jadi korban. Tapi siidah uga Nehemia memperjuangken tuhu-tuhu pemulihen besar nandangi bangsana. Ia labo hanya ngenen persoalen saja, tapi pe erbahan solusi guna kiniulin ras-ras. Nah, ternyata Nehemia labo ngenen persoalen e saja, tapi ibahanna solusi guna kiniulin ras-ras. Nah, e maka ipepulungna nterem jelma, icakapken Nehemia kerna si e ndarami solusi si mehulina. Ras si enda, banci siidah uga teladan Nehemia ngasup ndalanken si ngena ate Dibata. Arah keteladanen Nehemia banci siban jadi motivasi man banta segelah nggeluh benar i lebe-lebe Dibata. Nah, jadi bas kita pe, i bas temanta, i bas PJJ-nta sekali enda kerna runggu, maka kita naksiken uga i tengah-tengah kuta lebe tujunna guna pehuliken, rikutken pe i bas kita biasana erban musyawarah, sidang-sidang, tujunna pe pehuliken, e me, pehuliken dahin-dahin gereja i tengah-tengah, terlebih-lebih lebe khususna i bas GBKP. Ya. Tujunna kerina enda pasti kiniulin perdalanen gerejanta. Jadi, apalagi kapndu i bas situasi Covid paksa genduari enda. Tentuna melala kerintangen perbeben si hadapi gereja-gerejanta, baik secara uga tingkat perpulungenta, Bage pe masalah ekonomi tentu berpengaruh enda kerina. Setiap sidang, kita pe mungkin dalam tahun enda lebe enggo pasti encakapken kerna situasi si terjadi, apalagi pandemi si memang melanda tuhu-tuhu si erbansa kita erdele ate. Tapi kai ate kami nurikensa, bas sermonta paksa enda, amin melala gia rintangen, perbeben, si merhadapen i bas situasi enda, tapi si idah gereja tidak mundur. Bahkan melala cara si ibahan, makana perdalanen gereja gelahna arapenta termulia tetap gelar Tuhan. E makana kita pe kerina ikut serta muat bagin guna pehuliken dahin-dahin Dibata i bas situasi kai pe si terjadi paksa genduari enda. Ertina Dibata ngidah kerna kai si idahikenta, tetap kita isampatina amin kai pe si terjadi. Pas bagi Nehemia pe, tetap iendeskenna kegeluhenna man Tuhan, seh maka sura-surana kerna kai si enggo ibereken Tuhan, e me membangun tembok Yerusalem pe, bage pe mereken solusi nandangi si terjadi, ngasup ia erkiteken kinisadanna ras Kristus. Bage pe kita kekelengen ni Tuhan, apalagi lanai ndekah silaksanaken sidang sinodeta si enggo tertunda setahun enda. Kataken bujur kita man Tuhan i bas bulan 4 enda enggo banci ilaksanaken. Arapenta, aminna gia la kita kerina ikut peserta sidang, bage pe sidang la bagi semalna silaksanaken, tapi tetap kita ertoto man Tuhan, makana sidang e banci erdalan alu mehuli. Tujunna kerina e me guna kemulian perdalanen gerejanta, tetap sidukung i bas toto, bage pe ras si debanna, gelahna acara sidang sinodeta i bas bulan 4 enda banci sukses, bage pe erdalan alu mehuli, e me guna kemulian Dibata. Jadi PJJ-nta, sermon PJJ-nta i bas wari enda, arapenta kerinana segelahna banci jadi pasu-pasu man Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami i bas kesempaten si ibereken Tuhan i bas kami sermon PJJ enda. Arapen kami Tuhan kerna kai si enggo isermonken kami, enda kerina guna kemulian Tuhan, Tuhan si erkuasa nandangi kerina kegeluhen kami. Alu bage tetap kami ndatken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Enda toto sembah kami reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin.